Ki te whei ao, ki te ao mārama. Kua tīmata nā whiriwhiringa hei tohu i te Tumuaki tuawaru o Te Hāhi Rātana. Kia kaua koutou e rite ki te Hāhi Ringatū 35 tau e wātea ana te tū, kai te pai tērā. I te mea taku whakamāori i tēnei rā, taku ako i tēnei rā, ko te Atua tonu i te noho i te tūranga o te pou tikanga. Ko te mahere whakaheke iho ina tuku waro me te whakapai ake i te āhuarangi, tērā i puta i te kāwanatanga i te rā nei. We need to put our heads down and get on with action. He kaiako reo Māori kai te hanga pā i te pae kēmu hirahira o Minecraft. E kite ana māua tahi i te āpōpōtanga o wēnei momo wāhanga i te metaverse, nē? Kai nā mauna whakateitei o te motu whānui rarau mai ki te ao mārama. Ko te mahere whakaheke iho i nā tuku waro, whakapai hoki i te āhuarangi, tērā i puta i te kāwanatanga i te rā nei, me te aha, e mihi atu ana tētahi toki āhuarangi Māori. Engari ko te pātai ia, he aha nā pānga moni o ēnei mahere āhuarangi ki ngā pakihi me ngā hapori Māori? Kai tō mātou karere tōrangapū a Whatitiri te wake nā Whakamahuki. Nō ngā marama tata nei i ngahorotia Te Tai Rāwhiti e te waipuke. There's a massive sinkhole up in the urupā, the Whakamaroe, big as. Ko ngā kōiwi i tere atu ki tai, he hua o ngā take āhuarangi. The threat to homes, communities, infrastructure and sacred and historic places like Urupā that they will be under water is real and is approaching faster than we imagined. Hei tā te kāwanatanga kua eke te wā kia whakatika. We need to put our heads down and get on with action. This is a blueprint for a low-carbon Aotearoa that will create well-paying jobs, upgrade the country to run on more clean energy, support nature and improve infrastructure. Ko tā Smith, rawa ēnei whakapuakitanga i kotahi atu ki te take nui, ngā mahi pāmu. And what we need to do is to look at reducing the size of the national herd, you know, because uh, that's the problem. There's just too many cows producing too much methane. He komiti kāwanatanga Māori, he rautaki āhuarangi Māori, he pūtea tautoko e mana ai tā ngā urupare Māori ki ngā take āhuarangi, e whai ana te Minita kia tika tāna mahi tahi ki te iwi Māori. Are you confident that what's been outlined today to empower Māori will actually do that? So the plan has said what the outcomes are that we want, but we haven't gotten specific about the design of those because we actually want to do that work in partnership with Māori. Ko te whāinga kia ngākau tapatahi hoki ngā rāngai katoa e tahuri ki te whakaiti ake i te ohanga hauhā, pēnei ki te rāngai tope rākau Māori rātou i whakaputa i ngā āmaimai i ngā marama tata nei. But every sector has to change its business model because of climate change. And so it's how we manage that transition. We can't keep on doing the same things that we've been doing for the last 50, 100 years. Inā te nui o ngā panonitanga e tautokotia ana e te nuinga o ngā pāti i te whare, ko te whāinga kia eke atu te motu kia hauhā kore hei te tau 2050. Whatitiri te wake, te ao marama. Kua tīmata nā whiriwhiringa kōrero i waena i te whānau tata o Te Hāhi Rātana hei tohu i te Tumuaki tuawaru whai muri i te poroporoakitanga o Wharerangi Meihana i tērā wiki. Nā tēnei whānau tonu te hāhi Māori nui i tēnei whenua i ārahi mō nā tau 100. Ā, kātahi te take hirahira rawa atu mā te whānau, ko te tohu i tētahi hai ārahi ina apataki 40,000 nei o te hāhi. Kai a Tāmati Tianana te rona atu o nā kōrero. Mai anō i te nehutanga o Tūmua ki Harerangi Meihana, kua tau te ua marangai, te āwhā nui ki Rātana. You can call yourself a Mōrehu if you believe in the one true God. This māramatanga came to break us away from all of those things that were stopping us from uniting, taking away all of the barriers as a people, as a Māori people. Back in 1918, we were confronted with the effects of after the signing of the Treaty of Waitangi and the loss of land. We also had the Spanish flu epidemic that our people were going through. So through Ihoa o Ngā Mano, he intervened and brought the māngai forward, our prophet, to unite people, to bring them forward to have a better life. te aha ko te pātai ia, mā wai e taurima te ara mō te hāhi haere ake nei ki ngā karaipiture te aro o ngā mōrehu ināianei. Ko koe tērā e te Atua te pūtaketanga mai o te aroha te pūtaketanga. Ko te kōrero mai i te taumata o Rātana i muri i te nehutanga o te tumuaki ki te taha o tana ipo, ki ngā puke tūrua urupā, ko te anamata o te hāhi hei whiriwhiritanga mā ngā mōrehu. It's a, there's a desire there to want to continue to serve the next tumuaki. Absolutely, absolutely. That is my mahi, my desire, and, and my place. And I will continue to do that for whoever takes that position in our hāhi. Tērā te haeata e takari ana mai ki runga o Rātana i te huinga ngātahi i Ngāi Mōrehu ki te matapaki me pēwhea. I ngā tau 2000 i waihangahia mai he ture. For the whānau to mourn the loss of Harerangi while the seat of Tumuaki is vacant. But there will come a time where the whānau will sit and talk amongst themselves because in the church's constitution of 2002 it states a clear process in there that the Rātana whānau will meet and they'll choose one from within their number to take on the position of Tumuaki of the church. That's a process that will take place after the whānau have been through a period of mourning and to give respect to Harerangi and respect to his whānau, the uri of Rawinia. Ko te tūāpapa o Rātana ko te kotahitanga, he āhuatanga kei te iho o ērā o ngā hāhi Māori, arā te Ringatū, te Pai Mārire, o te Mihingare anō hoki. Āe, ki taku whakapae, e ora pai ana te iwi whakapona puta noa i te ao Māori. Ahakoa torutoru noa iho ngā tāngata e haramai ana, e tomokia ana ngā tatau o ngā whare karakia, kei te kaha tonu tērā whakapapa o te whakapono i roto i ngā whānau Māori. Ka ora mai te Hāhi Ringatū i te, i te mea, 35 tau kāre he pou tikanga, nō te 2014 kātahi ka tohua mai he pou tikanga, ā, nō reira nō roto i ngā, i ngā haramaitanga ki konei, i ngā noho tahitanga, nā kōrero tahitanga, nā, ā, kua ora mai te Hāhi Rā, a Ringatū i roto i te noho tahitanga me, me Rātana. Te āhuatanga o te, o te whakapono i tupu mai i tēnei whenua ake nei. Ko Rātana, ko Ringatū, ko Pai Mārire. Ko ngētehi o ngā hāhi he mea tō mai ki roto i a tātou i tēnei whenua, engari mahuri mai tēnei whakapono i tēnei whenua ake nei. I ngā tau 1000 e whā o te Hāhi Rātana, tokowhitu katoa ngā tumuaki, ko Tahupōtiki Wiremu Rātana te tuatahi. He tokorima katoa ngā tāne, tokorua he wahine. I mahi tahi a Jamie Nepia me ngā tumuaki e toru. I was known as as the nosy child, hanging around our koeke and our tumuaki. So I've been through three tumuaki, Te Reo Hura, served her and also served Raniera, Te Ao Hou Ratana, and then now our tumuaki Harerangi Meihana. But I was brought up with my old people around the marae and, and heard the kōrero and saw what went on and how things uh, were meant to be running. Ka kawe te mate o Tumuaki Harerangi Meihana ki Tūrangawaewae Marae hei te koroneihana o Kīngi Tūheitia hei a Ākuhata. Tāmati Tiananga, Te Ao Mārama. E ai ki nā poari hauora ā-rohe o te motu, kei te rite rātou mō te ngarohana atu o nā kaimahi haumi i te rāngai hauora, he 10,000 te nui huri i te motu e porotū ana i te rā nei. Nō te waenganui pō nei te porotū ka tīmata, ā, kua tārewa nā ratona maha i roto i nā hōhipera, i ngā wāhanga tūroro torotoro hoki. He tāpaetanga utu mahi hou i puta ina Poari Hauora i te Paraire hei tirohana māna uniana mō ngā kaimahi, ā, i tere tonu te whakakāhoretia. Hai tā nā kōrero a Keriana Brooking, māngai o ngā Poari Hauora ā-Rohe, he tāpaetanga whānui tonu i tukuna atu ki te PSA, ka whakakāhoretia i mua i te whakatakotoranga ki te uniana hei whiriwhiringa mā ngā mema. Hei tērā wiki ka timata anō nā Poari Hauora ki te whakawhitiwhiti kōrero ki te PSA. He whakatairanga e whai ake nei, nā ko tonu nei he kaiako reo Māori kai te hanga pā i te pae kēmu hirahira o Minecraft. Hoki mai anō. Kua waihana tētahi kaiako reo Māori nō Te Tai Tokerau i tētahi pā ki runga i te pae tuihono rongonui o Minecraft hai āwhina i te huna rangatahi ki te tūhono ki te reo Māori. Nā Shaquille Shortland rāo ko tōna hoa rangatira nā Shamise Joyce tēnei whakaaro. Nā, e ai ki tēnei pūrono a Tūmamao Harawira, mā te noho tuwhera o te reo Māori ki ngā pae tuihono e tupu tonu ai te reo. Hangaia he pā Māori, kia rere ko te reo Māori. Kia hakatū he, he āhuru mōwai mō ngā tangata e hiahia ana te ako i te reo. Ko Minecraft te tino o ngā kēmu ataata i te ao. Ko atu i te 230 miriona o ngā kēmu kua hokona. E kite ana ahau i te nuinga o ngā, o ngā taiohi, o ngā taitamariki e, e, E tākaro ana i tēnei kēmu o Minecraft. E whakaaro ana hoki ki wētahi atu o ngā kēmu ko RuneScape tētahi, ko Sims tētahi atu. Hei tā Shortland, ko te mea e whakarangatira ai a Minecraft, ko te tino whānuitanga o tēnei kēmu. Koira te take he whakaaro pai kia waihanga he pā reo Māori mā ngā ākonga. Te mahi tahi i ngā karaihe reo ki ngā pā, kei roto i ngā tini o ngā whare, ngā whare kōkōrangi, te whare pora, te whare maire, wērā momo whare tawhito o ā tātou nei tupuna. Nā Shaq rāua ko tana hoa rangatira a Sha i hanga i ngā ata mariko o Moana rāua ko Māui, hai whakakipakipa i te hunga rangatahi. He tangata rongonui a Māui, he tangata rongonui a Moana i tēnei momo ao, mō ngā taitamariki hoki. Koia ra te hakaaro, kia whakaharihari, kia whakakoa i ngā wāhanga reo. Hei tā Shaq anō, koinei te ao hou mō te whakaako i te reo Māori ki runga ipurangi. Nā, e kite ana māua tahi i te āpōpōtanga o wēnei momo wāhanga i te metaverse, nē, ka hanga ai i ngā tangata koi i wētahi o ngā, ngā ao ki tua o te ao kikokiko. Ka oti i a Shaq rāua ko Shah i tēnei pā hei te tau tītoki e tū mai ana. Tumamao Harawira, Te Ao Mārama. Nō te tau 17 i whakarewaina te kaupapa Say It Tika e Vodafone kia rere tika ai nā kupu Māori i nā mapi a Kūkara. Engari e rima tau kua hipa kai te ora tonu taua raru. Ko tā te Tāhuhu Rangapū o te o Te Hiku Media ki te hōtaka o Te Ao with Moana, arā hoki nā hapa i hua ake i roto i te whakamataaratanga a Vodafone. For me, the the whakaaro, the concept and the philosophy that sits behind Say It Tika is wonderful. But you can't just say it tika, girl. You gotta do it tika too. And doing it tika means working with those Māori people that are working in that space. To think that international corporates could solve a Māori data problem without the Māoris is very whakahīhī, in my view. Na, mo te whānuitanga atu o taua kaupapa, mātaki tonu mai ki Whakaata Māori me te hōtaka Te Ao with Moana i te waru karaka. Na, kei te ora tonu nā āwhero nui o te uri o Ngāti Porou, a Joelle King, i te whakataetae poipātū o te ao ki Cairo i Īhipa. I tōna tūraki i a Yathrib Adel o Īhipa i te ata nei, 11 ki te toru, 11 ki te rima, 11 ki te iwa i te rauna tuarua. Kai te tū māia tonu a King, te wahine toa tuarima i te ao i tēnei toa hanga i mua i tana tākaro rauna tuatoru ki a Naida Abbas nō Īhipa. So today I just tried to sort of contain her. Um, she obviously had a really tough battle against Mariam just two days ago, so I just tried to set my stall out from the, the beginning really and um, just apply apply pressure and sort of keep her contained. And like most good players, she came back at me in the third. Um, glad to get off in three and, and looking forward to my next match in two days' time. Te nau tonu mai, hei muri i nā pānui, kua puta te ringa āwhina o tētahi wahine ki te tuku kai ki te hunga rawa iti o Kawerau. Nau mai anō. Ko nā tauira o te hanga whare me te mahi kāmura te hunga e kaha aruhia ana. Ā, ko nā kura tuarua hoki kai te tahuri ki te mahi kāmura hei kaupapa whakaako. He tokomaha e noho korekaina ana nā te mate korona, ā, arā tētahi kura ki Rotorua kai te whakamātau i nā pūkena o wā rātou tauira e ako mahi kāmura ana ki te hanga whare hou mō te hunga kore kāinga. Anei te pūrongo a Tautahanga Rāmeka nō Aukaha. Ā, ko te take i tāhuri mai au ki tēnei momo mahi, ā, nā te mea e kore e taringa ahau i roto i te karaehe, ā, he pai ki te ako i ngā momo mahi rerekē, ā, i waho atu i te karaehe, waihoki ko ringa anake, arā i te pepa me te pene rākau, āe, he nui aku taringa i waho nei. We have two trade academies operating at the moment and uh, certainly looking to grow that. And the catalyst was uh, the demand out in the community for more young people to get into the trades, and uh, there's clearly a, a shortage in that area. And so we were trying to address that by opening up uh, a more direct pathway for our boys into the various trades. And we're doing that in partnership with other organisations, Kāinga Ora with the building trades and uh, a local big industry, Patchell Industries, uh, in terms of the engineering trade. What I like about it, um, it gives us you know, an idea of what working outside of school is going to look like in the future because we have this for two periods, so it takes up most of, yeah, most of our day. Everything's thought about your PPE, have your helmet on, your gloves, your glasses, have that sort of stuff. My favourite part about this is probably the, the welding side or grinding, just because it's more hands-on, teaches you a lot as well. Just getting to know all the tools, I reckon. Just, you know, outside of school, they'll probably come in handy. Yeah. Well, we were aware that uh, Massey High School in Auckland were building houses for Kāinga Ora, and, uh, and so I explored the opportunity for us to be involved in, in such a program, and we worked our way through the steps necessary to make that happen. And so now we're engaged to build two three-bedroom houses, which will hopefully end up in the Kāinga Ora space locally and uh, be a testimony to the work of the young men uh, involved in the program. Ki ērā rangatahi ki Aotearoa nei, he pai tēnei momo mahi, o, mō pūkenga, mō te mātauranga, he pai ake te wairua hoki. Āe. Tāpiri atu, ehara i te mea ko nā whare anahe e kaha tonotia ana i nā hapori o Te Moana-a-Toi, engari ko nā kai me ngā rawa taketake o te kāinga. Mō te tau kotahi kua hori e whakapau kaha ana a Rowena Brooking o Kawerau ki te tuku pouaka kai ki tana hapori. Engari nā te piki o nā taumahatanga o te wā, kai te inoi atu a ia i ētahi atu o te iwi whānui mēnā rā tōna hapori ki te tautoko i a ia. Kai a Herewini Waikato tēnei pūrongo. Knock knock. Hi darling. He hāpai ō mō tana hapori te painga. Awesome. They may have a bit of money to help with kai for a few days but for the rest of the week there is no kai. Um, so I'm there to fill that gap. Kotahi tau ināianei a Rowena Brooking, tana kōtiro a Derone Rongokia, rātou ko āna hoa e koha kai ana ki te hunga pōkaikaha ahakoa ko wai. 300 tāra te wāriu o te kai ia wiki, ā, nō tana ake pūkoro te pūtea tautoko. Yeah, gang related, um, it doesn't matter, our koroua and kuia who um, don't have the support at home, our solo mamas and solo papas. I'm going to be very honest, I've been blessed and this is my way of giving back. E rata ana ngā whānau o konei ki tēnei kaupapa nā te mea he tangata whakawā kore ia. He māmā te haramai ki konei, ki te toro atu i te ringa kia āwhinahia rātou. Thank you hon, honestly you are a star. I kati te miro o Kawerau i te marama o Pipiri i tērā tau. Ko te hua, he 160 ngā tangata kore mahi. Nā te āwhina a Koha ki Kawerau i whai kai ai aua whare. Me mihi hoki ki nā whānau e taea te āwhina i a ia me tēnei kaupapa, nā kaiwhakangau poaka ka takoha mīti mai, nā kaihī ika ka takoha ika mai. Thank you Rawi for everything, thank you. The prices of food has just gone skyrocket, even on a small income or even working families actually find it quite hard to actually be able to pay for the necessities. It's been really tough, especially the cost of fuel, cost of food, everything. We struggle on a daily basis. If we didn't have um, Koha Ki Kawerau helping us, we'd lose our roof, we wouldn't be able to feed our kids. 7,500 ngā kainoho ki Kawerau, ā, ka tākoha a Brooking i ana pouaka kai e rima rā i te wiki, me te aha, 75 ōrau o ngā kaiwhiwhi he Māori. Me āwhina nā tari kāwanatanga, engari kāre mātai te tatari kia āwhinahia, ā, koirā hoki te painga o tēnei hapori o Kawerau, mai anō tērā āhuatanga. I'll be doing this for as long as I can. Um, I'm in Kawerau forever. I'm happy doing what I'm doing. Thank you. See you guys later. Ko te whāinga kei mua i a Koha ki Kawerau ināianei, he whai whare hou kia whanake ake te māhora atu o te kai. He roni Waikato, Te Ao Mārama. He rākau nui ka tiaho mai i tēnei pō, nā kia titiro hoki tātou ki nā mahi a Tāwhirimātea āpōpō. Ka pupuhi ia i tana hau kiwi tāeki, arā i te hau nōta wēta tērā, ki Kaitaia me Tāmaki Makaurau. Ka tatangi hoki mai a Ranginui ki runga i a mātou o Akarana, ki Rotorua, he marangai te āhua o ana roimata. Hoi anō ko Tamanui kē, me tōna mahana ka tau atu ki Tūranga, kia tūpato koutou ki Ngāmotu ki reira Tatangi rawa ai a Rangi. Tae noa rā ki Te Whanganui-a-Tara, he ngāwari ake te riri a Tāwhiri ki Whakatū. Ōtautahi, ka noho mahana koutou i a Tamanui me ōna hihi, ka kēkēao kē ki Tāhuna, waiho pai he hau kiwi tāiki ka pūhia e Tāwhiri ki reira. A kāti, mō te whānuitanga o ā mātou kaupapa, toro atu ki te taupānga a Te Ao Māori, tirohia hoki tā mātou whārangi Pukamata. Nā Mā Te Poi a te kapa haka o Tauira Mai Tawhiti, nā Hakanahau o Mātaatua te hōtaka e whakakapi i tēnei pō. Nā reira, mō tēnei wā e rau rangatira mā, hei kona mai i roto i nā mihi.